Abahlali base-Douglas bafuna utshintsho, batyhola ngelithi amatyala oxhatshazo olusekelezwe kwisini awaphandwa ngendlela efanelekileyo, kwaye inkqubo yobulungisa kwasoloko ibadanisa. Our problem lies with the justice system, where we've seen people getting bail of 500 rand, 300 rand for murder, rape and gender-based violence. And this is really unacceptable to us as community leaders and community members. Weekends in the location, it's very bad. The taverns I stay there in between 3 taverns, and it's bad. GBV happen, drugs addicts are all around us. Lomngcelele wabahlali bukhokelwa ngumfelandawonye wabasebenzi Khosatu. Abahlali bathi bafuna izicwangciso ezicacileyo kungaphelanga iintsuku ezili-14 malunga nezikhalazo zabo. We cannot allow a situation where our children are destroyed and where women in particular are raped on a daily basis, and then we are not saying anything, we are quiet about it. Isebe lezokhuseleko eMntla Koloni lithembise aba bahlali ukuba liza kuzinika ingqalelo izikhalazo zabo. The Office of the MEC, on the receipt of these demands, needs to bring in all stakeholders, including the South African Police Service, Community Police Forum leadership, so that the complex nature of all these issues can be investigated and the best way forward can be charted for the community of Douglas. Abahlali bamile kwelokuba lo ayingomngcelele wabo ogqibela baza qhuba de babone utshintsho kule ngingqi.